Fatalo fat. Le maulunga o le au fia, au ai le nei fa mo boy. Sunga to ina mal fale tua. Sunga fa fe ngainga, so sa fata o longa, ma lo to fale tua. Ia mal pa ia. Ia mal pa ia o le au vala o lia. O mai masan. O le a tamo fai atu, tama matene junior youth e fa kasa me aju, e fa fia. Awa le as fia. O se uso, o se to fili, e matou. Eu sou mais louco, se não mai mo fa
Nick Mana.
tua le avalua ina fonga o tātou nu. Ia, ima, silipa, whawhiawhianga rea le youth. Mai maupea no whapea lei umai tātou youth. Ina le ofia. On le whaftai alise, tangata lai titia leo le youth. Alo whai alise, ia, marole. Wai le manapua e lo matua. I shall find my Popola youth. I've been the president of this youth for 4 years now, 5 years now. Yeah. After that, Matua Sapi, Laini, Daphne Mauto, to 5 years, so no to fin now like to know the youth. Yeah, if I'm more there, he Mauto. Mau popo pea o tau, e mo wha moi. Te lei si vai ngana o ne ropa mo ne le whawhiawhia. A waftai au tau whanau, whawhiawhianga mo nei o fiaf. Ia, urimuri ai pea, umau ai pea, ia mo le matano fia mo tau nei o le tua, i o tau wolanga i tono le youth. Tai Aaron, o ia ina e la pote, ma nei ala o suva. Ali te le fian ni o tau le youth ia la ko tu le fongo tatu no ya fa mai na i tau rumo tatu was fa ftai le pula tau samama ono le lao ma le ave no ku maua a le nei vaenga o le fiafi ma le tātou laulua fisi o whaima. E whai ai au misui o le laulau filfilia al tātou no. Le te uloa ma le public officer ia vaiane le atu o le sunga le tamato ina o le teitei fono o le tātou maftanga ma le tātou no. Ona au manatu lea. O le ata oto ia wha maene o taino loto. Sāna le vea o le atunu e peo le sāua le vae le tai au o tona. A taruai o le awanoa o maua o le momoli atuai le nganga whafteitele. A whei masilipa. Tulou o tūtaulangi. Tulou o tu falupe. Ai vea ia lo matua. E whai masui o se saunoang. A se tō mataunga ma se apopo inga ia te ulua le whanau. I neto e saua le vā tala o uma o na pailango le tātu waso. E ale le whtalinga mau le li o le tū. Ai ale whautanga i ale lali sa whai ma whonga e suiai le tātu ru. Ai paua o li nei. O le tala e masani ana o whai. Ai le manino li nei. O na e whani tinati ron taimu. Awa o manatu. O se lao la li nei e whai en tala le mo urua. Whai maina o manao le tuitonga. Ele tomatai na fili. E whai maana masiofo o lona i wā o le tua fine o le tama i wā ia la whai tau po o sau ainga. O le tamai taile e suawhai a le utongi ki paitea. Whai mai na watasi i filifilinga. I oe le o le tama o la whai tau po o e avelon tua fine e whai poipo ma le tutonga. A le tama lea o lana masani sa whai o whea e tau mai ai malo tau ta ua o Samoa. E anua i el tama ma le tia. O le tia lea e tau o le tia e whao ngā tama e tau e taua. O le tia la lea e whai ngoa tama. O le tia sa na awa i ao malo.
o te mi la alu le mai tai o le tong tu pai pea fai mai le tala le tama ta lofa si o tua fine wale ai se mea e ta te whama vai ai pau le nei sau e alu ma le ti a lea sa o wao ai ao malo a fai e te mana mia le soasoani mausia le ti a lafo le sami pe lafo le vai ona o ilo lea o lo e mana mia la soasoani mea na antupu o le tala whamaoni a tala lea ave leo le teine fai masioko tutonga anga le anga ye tutonga o fo teine na ngau le tia malafo le sami malafo le vai failo la ele ya la fai tau po o mana mia le soasoani tu atu le tala le au le fam talaina ao leo fai atu o le tau nuunga o le tia na alu malteni na mau hailo na soasoani sa noa le tamato ina sa noa le whatondu na le ta uptau leu whainga luenga nei aso o lua o tia ia a inga lua yoe o lua tia ia a inga lua o lua tia whawhai lele o lua tua a whale nganga ia ola e na o e whaile o lua inga a lua mana mia le soasoani o lua tua a whale nganga o to ina uma ia o le tala le nai le nganga whalalo ai tali mamai tatu yufu a le ala nai o lo tula ia sei whaleo lo whaanga moripo o le tatu nuu ma le tatu mafutanga mo o lua wa uma le sau no anga ale tuna yufu lea sa whawhia walo lua whamo moe o sisele mai o le kātlea ma le mea lofa leo sa mia le tuna yufu mo o lua a wale atia o lo lua inga e lima se lau tala ia a ona tu fatasi u fatasinga le tuna yufu ma le atalabou tasi lea o le mea lofa leo sa mia le lau lau le atalabou ma le atalabou mo o lua e tasi le afe tala ia e molisi la fia fei o lou tina e ela na vaenga e tai le mafutanga tina lea ma le falitua lea wa mea lea o lo faaga nei o alofa falitua ma le mamalu o le mafutanga tina mo lou ua faamoemoe ma le aso e tasi le afe tāna ia e le taimi a o tātai tātou ofa i pesi o oe e sau faamoemoe ai le olo toina o tātou pesi e tai na e o loto e lau fai pese e lau pension ia e se e mai ini tune uf e la i ua fai atu matua whaleanganga ia so ma silipa o au lua o le malu o le atua o nawi e tatau o na ola i loai o lo ola le malu o le atua i o lufinangalu maloto o le mea lofa le ala fai pese e tasi le afe tāla. Ia wa aluai alofa anga o le tātunu wa mautu atu le nofo ala lama le nofo a mafutanga. A o se mea alofa leo wa tāpena ina le mato ina ia malitina ia alofa. Maane le komito mta uputa le ofinga lwenga malfektua whionga i tia konto ina malfektua ia le maame ese ma le mavolunga o le nofo a matawhale o le tātunu mo o lua e atia e aino lua aino ua nga o le lua afe tala ia whatai sa mātou tala o le ale tutu loloa ai manatu ia o le ua tali maule tune iuf sa nanga tomato ino a uma se vai o na taua lunga leo o tātou po
me la lea so mai ko un tine uf ya yang le fa no mai le talenge le le tu ai fa pea sivan kupe ka ko mea fa lava ka ko mea lofa ele lava mea lofa ka ko me la lea ama ya on sausa no lea silipa ma fe sausa no tato matua ai mato ai yuli le nga fa lolo ya se ftale ya tu lenga ya le bea fa ftai wa fikire makua le au failo fo ka modi a wale sua ko inga le o fa kon ai a wale yuf por ka ko kalesia wa uma sa maku kala ke mi sola ele ko fasidia sa fa pe foi uma i ole oro ka ko uku ka ko fia de yaso ya pangale le nga le ko pa u la fa ukanga ia ele fa pe foi ku ma inga de ya inga fa ukanga makua ia wale ko inga le suaku male mano de kalesia wa me alofa sa u fa ya ku kai mi sola wa ko ku pe fala ai ama e ar ka longa le or ka ufonga ngo ko fai ka fo do ku pe po wa ko a fai a ko ngo ko ku ure da kingi pupu ku lo de me wo fai ngo le fo fao ngo ko fa pe fo do ko inga wa ko ku pe fo fao wo fa pe nga fo da fia filige wa ko ku pe fo fao de o sumai ko inga ya mukalili wa ko la pa io le ngai fiaf makua mal fa go kanga sale aula ele ko kai ku se kana la vea wa ai ngai dua yesu wa ko me alofa wa ka wa au yai de kalesia mo ria ku nga fa fa kele fa fa ilo ko ma au fa fa de minusia fa fa ilo ku fa liu masui ya wa ya idioi makole fo Rima ko kala ile fa maka fa uloinga. Ayano le fia nge fia. Ano ka ko kawalunga. A kele sikupe ka kawalunga. Amai uma ya na bea kupe yo ka kawalunga fa mole. Ya, mongoya ka ko pau. Sabes ka ko pese fa mole. Ke ka ko pese. Ko ka ko pese pese. Ya, sabi pese fa mole.